Bienvenidos al servicio técnico de Domifrío Mejía. Estamos en la ciudad de Cartagena. Somos un servicio técnico especializado en lavadoras LG. Estamos hoy aquí con una lavadora con 10 años de garantía, inverter. Pueden ver, una lavadora inverter, tiene 10 años de garantía. Estamos aquí porque esta lavadora no prende. No prende, le damos, no hace nada. No sabemos si el power está malo o está malo la tarjeta display. No sabemos que está malo, está conectada, si ven. Ya hemos quitado esta tapa de aquí. Como ustedes ven, estoy a dos tornillos aquí. Estoy aquí, un tornillo aquí. Y sale la presión. ¿Y cómo se saca? Cuando saques tus dos tornillos, vas a sacar estas uñitas que están aquí. Estas uñitas están aquí, van metidas aquí. Y estas uñitas están aquí, van metidas aquí. Y se echa hacia arriba. Y esto sale automáticamente. ¿Sí pueden ver? Aquí tenemos el conector de alimentación. Ahora, ¿cómo sabemos que esta tarjeta está mala? Pues aquí tenemos la fuente, miren, aquí está la fuente. No prende nada. No prende para nada esta lavadora. ¿Qué es lo que tiene que hacer un técnico? Lo primero que tenemos que hacer como técnico, cuando esta lavadora no prende para nada, es mirar cuántos voltios hay aquí. Si aquí está el voltaje, 110 voltios o 220, depende de tu país. Entonces venimos aquí a la fuente. Medimos el fusible en continuidad, en ohmio, continuidad. Medimos el fusible. Si el fusible está bueno, entonces desconectamos esta entrada. Medimos el voltaje aquí, desconectamos aquí, medimos el voltaje aquí y nos damos de cuenta si el voltaje está en esta fuente, lo volvemos a conectar y quitamos esta. Esta es la salida. Si el 120, si el voltaje está aquí, quiere decir que la fuente está buena. Ya la fuente entra aquí a la tarjeta principal, esta es la tarjeta MyBoard o tarjeta principal, y la tarjeta principal manda un voltaje directamente aquí, a este display. Si aquí están llegando los 12 voltios, si los 12 voltios están llegando ahí, quiere decir que la tarjeta principal está buena. Y la que está mala es esta o esta. ¿Ok? Ahora, si el voltaje llega y alimenta esta tarjeta, si de aquí sale el voltaje y alimenta este display que está aquí, si lo alimenta, quiere decir que la que está mala es esta y no esta. Para no ser como si hicimos aquí. Aquí ya mandaban a comprar las tarjetas, miren, se pueden ver. Mandaban a comprar dos tarjetas. Aquí vemos que mandaban a comprar las dos tarjetas. Las voy a cambiar. Voy a hacer este cambio. Las dos tarjetas mandaban a comprar esa y mandaban a comprar esta. Yo no sé si en verdad todas dos estén malas. Pero lo principal es que siempre se daña una. Casi nunca se dañan las dos al mismo tiempo. Yo voy a hacer la prueba para ver si las dos están malas o apenas una sola. Ahora voy a hacer la prueba para ver cuál de las dos es la que está mala. Si está mala esta, o en verdad está mala las dos tarjetas. Vamos a hacer esa prueba. Bueno, hemos vuelto, muchachos. Vamos a sacar esta tarjetita. Vamos a sacar la tarjetita. ¿Cómo sacar esta tarjeta? Estamos acá. ¿Cómo sacar esta tarjeta? Bueno, esta tarjeta, si quieres, se saca totalmente esto, porque la tarjeta viene completa, se la pueden ver. O si tú vas a sacar solamente la tarjetita esta, tienes que sacar estas uñitas. Tienes que sacar las guantas de aquí un poquito incómodo. Vamos a ver. Las guantas de aquí, este puntito, y las jalas. Salen estos punticos, vean, estos punticos los tienes que meter hacia adentro, estos punticos los echas hacia adentro y jalar la tarjeta con mucho cuidado. Para que va a salir esto hay que sacarlo completo esto. Para sacarlo completo, tienes que hundir esto, meter esto hacia adentro. Con la punta del atornillador, hunde esto hacia adentro. ¿Sí ven? Con la punta del atornillador, hunde esto hacia adentro y echa esto hacia allá. Para que yo no puedo sacarlo porque tengo la mano ocupada. Pero sí, sacas esto, ya saqué este. Y tengo este, toca hundirlo así y echarte para adelante. Bueno, ahora vamos a continuar, vamos a hacer el cambio, que vean ustedes cómo queda. Bueno, mi gente, bueno, mi amigo, bueno, mi gente, bueno, mi
mis seguidores, miren, ya hemos cambiado la tarjeta. Ya hemos quitado la tarjeta vieja. Aquí está la tarjeta vieja. Ya hemos quitado la tarjeta vieja. Ya hemos cambiado. Pero la lavadora sigue igualita, miren, vean. ¿Sí ven? Ya he puesto la lavadora. Ya he puesto. Y nada. No prende para nada. ¿Se observan? No prende para nada. ¿Sí ven por qué digo que hay que diagnosticar bien? Aquí el señor se gastó casi 500,000 pesos. Aquí casi 500,000 pesos tirados. Aproximadamente 500,000 pesos hay aquí tirados porque el técnico diagnosticó muy mal. ¿Y saben cómo siempre les digo? Hay que revisar bien, hay que diagnosticar bien, no hay que ir a la carrera, al rojo. Para eso entonces escriban en el curso de Servinverter. Escríbanse para que puedan tener sus enseñanzas, para que puedan aprender. El daño tiene que estar aquí en la tarjeta principal, porque el voltaje llega hasta aquí y entra aquí, pero los 12 voltios no están saliendo para acá. ¿Sí? El voltaje no está llegando aquí a esta tarjeta principal. El voltaje no está llegando. Como el voltaje no está llegando, el tarjeta no se está alimentando. ¿Sí ven? Lo importante que es que el voltaje no está llegando aquí. Antes de mandar a comprar esta tarjeta, había que medir los 12 voltios aquí, los 8, 9 voltios. El voltaje debía estar aquí. Había que medirlo. Si no sabe, hay que buscar el diagrama, y el diagrama dice a mí cuáles son los de voltaje. Entonces, inversión mal hecha aquí. Amigos, hay que revisar bien. Estamos en el servicio técnico de Domifrío Mejía. Cuando vayas a llamar a un técnico, no llama a cualquier técnico. No porque estén en empresas, no. Muchas empresas no tienen técnicos que sirvan. Llama al servicio técnico de Domifrío Mejía. Estamos en la ciudad de Cartagena. Llámanos, que somos especializados en lavadoras, aire acondicionado, neveras y en tecnología inverter. Síguenos en todas nuestras redes y comparte.